riperile khale ka holobye wa timhaka ta matiko mambe America Condoleezza Rice u langutele ku nghenela nhlengeletano ya varhangeri va matiko ya misava leyi nga ta khomeriwa eGeneva eSwitzerland vhiki leri taka. Nhlengeletano leyi yi langutele ku va yi nghenela varhangeri va matiko ya misava yo hambanahambana laha ku nga ta burisana hi timhaka to tala swinene. Un'wana wa varhangeri ka nhlengeletano u ta va ku president wa tiko ra Afrika-Dzonga Cyril Ramaphosa. U ta va kona eka nhlengeletano tanihileswi yin'wana ya timhaka ti khumbaka tiko ra Afrika-Dzonga. Ku vikiwa leswaku vaaki va Afrika-Dzonga va ni ku vilela swinene ngopfu hikokwalaho ka ku pfumaleka ka gezi. Va ri swi nga endla malembe manharhu ku ri na mhaka ya load shedding ku nga ku phakeriwa gezi hi ku siyerisana. Ehandle ka sweswo va tlhela va kombisa leswaku va ha ri na ku twa ku vava hikuva gezi va la swiphiqo swa gezi ku ve na mhaka ya ntungu wa corona. Ndzawulo ya dyondzo exifundzenikulu xa Limpopo yi kombise leswaku a yi tsakisiwi hi matirhelo ya vana va ka Matiriki. Leswi va swi vangiwa hi swiphiqo leswi va ka kona lava kombisa leswaku vana a va hi yingiseli titlilasini kasi handle ka sweswo va famba na tifoni. Muvulavuri wa ndzawulo ya dyondzo etikweni hinkwaro Elijah Mhlanga u vula leswaku mhaka leyiwani yi nyanyisiwa ngopfu hi migingiriko leyi nga kona ya ku ba mabunu. Va ri ku ba mabunu migingiriko leyi endliwaka hi vantshwa ngopfungopfu vana va xikolo lava kanganyisaka valungu va va tekela mali na swilo swa vona hi vumbhoni byo hemba. U vula leswaku va ta tirha hi matimba swinene ku vona leswaku swilo swi ya le matshan'wini hikuva mbuyelo byi le ku tsakiseni etikweni. Ntsevu wa vanhu ku katsa na rikavakava ra ntsevu wa tin'hweti va hambane ndlela ya khombo ni nhlomulo etindhawini ta Lusukisiki exifundzeni xa Eastern Cape. Mvulavuri wa xilamulelamhangu vula leswaku mhaka leyi yi vangiwa hikuva vanhu va chela vatswotswiwile ehandleni ka swona van'wanyana va na timhaka ta ku va tirhisa tinqingho va ri ku chayeleni. U vula leswaku ku ka nga tikhomi kahle ka vachayeri swa ha ta vanga tinghozi to tala ngopfu emagondzweni ya tiko. Leswi landza mhangu leyi humeleke vhiki leri nga hundza laha bazi ni lori swi tlumbaneke etindhawini ta le Free State eVelkom laha ku loveke vanhu va 5. Ra haperile.